Hosea a lian 4. Israelte tungah Topa lungkim lo. Israel mite aw, Topa thugen ngai un. Hih gam sungah a teng mite tungah Topa lungkim lo ahih manin hih bangin mawhsak hi. Hih gam sungah cihtakna ahi a, itna ahi zongin om lo a, mite in kei pen Pasian in hong ngaihsun lo uh hi. Mite in thuciamna bawl napi-in a thuciamte uh palsat uh hi. Zuau genin, mi thatin, guta-in, nu le pa mawhna bawl uh hi. A sia khat khit a sia khat a banbanin gamta-in a mawhna uh behlaplap uh hi. Tua ahih ciangin leitang keugaw-in a tunga teng khempeuh si ding a, leitunga om gamsa khempeuh le huih laka leng vasa khempeuh tawh simang ding uh a, tuipi sunga om ngasate nangawn simang ding hi. Kuamah in mihonte mawhsak kei henla, mihonte tai kei hen. Kei lungkim lohna no siampite tung ahi hi. A sun a zan cih om loin na nasepnate uh a kimanna mel om lo hi. Kamsangte zong note bangmah hi lel hi. Na nu uh Israel ka susia ding hi. Ka mite in kei hong phawk lo uh ahih manin ka susia ding hi. No siampite in kei hong phawk nuam loin ka thuhilhnate nial na hih manun ka siampi dingin kong deih nawn kei a, na tate uh zong siampi in ka zang kei ding hi. Siampi tam semsem le kei tungah a khialhna uh tam semsem hi. Amau minthanna pen mindaina ka suaksak ding hi. Ka mite mawhna amaute in hauh lawh uh a, ka mite a mawh semsem ding uh a ut uh hi. Mite thuak dingin a kilawm gimna mah siampite in zong thuak ding uh a, amau gamtatna bangin gim pia in, amau siatna bangin ka thuk kik ding hi. Amaute pasian dangte a bia dingin kei kiang panin kiheikhia uh ahih manin biakpiakna a satante uh a nek hangun a gil uh vah tuan lo ding hi. Mipun nading deihna in biakpiakna inn numei tawh mawhna a bawl uh hangin mi pung tuan lo ding hi. Lenggahzu in ka mite thu ngaihsut theihna beisak hi. Ka mite in aisanin sing thempeuh thudotin nei uh a, amau thutheih nopte ciangkang peuhin genta zen hi. Amaute in kei hong taisan uh a, a paktat numei bangin pasian dangte a zuan uh hi. Amaute in mualsangte dawn a biakna munte ah biakna pia uh a, a nuai lim hoih ahih manin mualneute tungah a potosaw kung, popla kung le terebin kungte nuai-ah paknamtui halin a bia uh hi. Tua thu hangin na tanute uh numei paktat suak uh a, na mote un midang tawh mawhna a bawl uh hi. Na tanute uh a paktat manin gim ka pia kei ding a, na mote uh midang tawh a mawh manin zong gim ka pia tuan kei ding hi. Bang hang hiam cihleh note mahmah numei paktatte tawh na mawh uh a, biakinn numeite tawh nu le pa mawhna biakna na bawl uh hi. Paunak ah thuhoih phawk theihna a nei lo mite in siatna thuak ding hi kici hi. Kei tungah no Israel mite citak loin nong taisan hang un note bangin Judah mite khial kei ta hen. Gilgal ah ahi a, Bethaven ah ahi zongin pai kei unla, tua lai munah Topa min tawh na kiciam kei un. A kizualsak zo lo bawngla bangin Israel mite phengphi uh ahih manin, lonona munah tuunote an vak bangin amaute bangci vak ding ka hi hiam? Israel mite milim biak uk lua uh a, cih theih hi lo hi. Amaute zukham honpi hi uh a, nu le pa mawhna a bawlbawl uh hi. Min phat ding sangin min siat ding ut zaw uh hi. Huihpi nungin a mutkhiat bangin amaute a phiatkhia mang ding lungsim a nei uh hi. Amau biak pasiante in amaute huh lo ding hi.